Ei henw oedd Midnight, mae hi'n wyrdd porffor a melyn. Gyda mwclis hyd ei mamgu, mae hi'n enaid hoff gytun. A wrth iddi hi'n oswylio, nad oedd hi fod i fynd, trwy'r gofod dechreuodd arnofio at ei mamgu, sef ei hoff ffrind. Ond ar y ffordd cafwyd anffawd, wrth nofio'n rhy agos i'r byd. Cipwyd hi gan ddisgyrchiant, wel am sefyllfa ddryslyd. Yno fe ffeindwyd gan ferch fach, oedd ddim yn chwilio am drwbl. Doedd pobl ddim o'r greulon, a be oedd Midnight wedi feddwl. Ar ôl i'r ferch fach ei bwydo, ac i'w chorff i gyd ddod yn lliw. Goleuodd y mwclis yn ddisglair, a llais ei mamgu ddaeth i'r cliw. Diolch mamgu am achub fi, cwtsi fi a cwtsi ti. Diolch mamgu am achub fi, cwtsi fi a cwtsi ti.